Çekiyor mu? Açık ya kız. Cik cik. Kuşa doğru git azıcık da. Cik cik. Ne yaptı cik cik? Cik cik parmağı. Böyle cik cik parmağı yaptı. Yaptı. Cik cik parmağı yaptı. Kuşu da çek kız. Cik cik parmağı yaptı. Cik cik parmağı ne yaptı kızım? Böyle yaptı. Cik cik ne yaptı parmağı? Yaptı. Cik cik ne yaptı? Yaptı. Cik cik parmağı ne yaptı? Yaptı. Cik cik parmağı. Cik cik parmağı ne yaptı? Yaptı. Cik cik ne yaptı? Yaptı. Cik cik parmağı ne yaptı? Yaptı. Cik cik ne yaptı? Yaptı. Cik cik ne yaptı? Yaptı. Cik cik parmağı ne yaptı? Yaptı. Cik cik parmağı ne yaptı? Yaptı. Cik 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 cik. Baba. Önce anne de sonra baba. Cik cik parmağı ne yaptı kızım? Yaptı. Cik cik parmağı yaptı. Yerim kızımı. Böyle yaptı. Anne ne yapıyor kızım? Anne. Anne ne yapıyor?